Chers amis internautes, bienvenue dans l'émission 11-11. Donc, sa fer nou extra plezir pou kapav retrouv zot ankor enn fwa isi, lor nou platform. Mo retrouv mwa dan le studio de l'AWR. Lezami, mo pa konekte forseman avek le sistem de la radio azordi. Mo pe koze avek zot atraver mo ordinater portab, avek le mikro de lordinater portab e lakamera de lordinater portab. Kifer? Parski mo antoure an se moman dan le studio de bann gro bwat ki'nn rantre, de bann nouvo lekipman, de bann nouvo mikro e evantielman enn meyer kalite experyans pou laradio kan zot pou get li. Donk, sa fer mwa extra plezir pou kapav zwenn zot, zwenn zot la kot zot ete, e ki zot finn swazir Radio Espérance. Mo rapel zot ki la Radio Espérance, se lasel radio ki parl desperans, lasel radio ki partaz enn mesaz pozitif kontinielman. Nou pa fer politik, nou pa rant dan demagozi, nou zis anvi partaz zot enn mesaz desperans ki vinn de Zezi. Donk, evantielman, nou pou gagn petet le paster Arnaud ki pou zwenn avek nou, nou pa ankor kone, li ena enn sousi, li osi, de disponibilite. Me si zame li gagn lokazion, li pou konekte o kour de lemision. Donk, bienvenue, bienvenue ankor enn fwa a tou seki pe zwenn zot avek nou an se moman. Nou ena Marilyn, nou ena Davina ki la, Anne Jenny, bonzour. Donk, nou pas toutswit dan nou parti de temwagnaz, lezami. Se interesan ki azordi nou parl de temwagnaz e koumans avek laparti temwagnaz. Le tit d'aujourd'hui, se Lespri Bondie pou donn nou lafors pou temwagne. Donk, Lespri Bondie pou donn nou lafors pou temwagne. Voilà, je le poste ici. Voilà. Donk, sa se le tit, lezami. Donk, nou pou gete ansam kouma nou pou kapav efektivman temwagne. Mo donn zot randevou a toutswit dan nou parti de temwagnaz e de priyer. A toutswit, lezami. Alor, lezami, donk, ankor enn fwa, bienvenue à tous dan nou lemision 11-11. Donk, azordi, le tit, se Lespri Bondie donn nou lafors pou temwagne. E nou pe pwiz nou text du jour dan, la promesse du jour se trouve dans Actes 1er, le verset 8. Actes 1er, le verset 8, donc qui se lit comme suit. Je vais essayer de le poster. Voilà, voilà. Donc, voilà. Actes 1er, verset 8, désolé. Mais vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. Donk, si zot ena kiksoz zot anvi partaze avek nou zordi, enn temwagnaz de seki Bondie inn fer pou zot, pa ezite, met li an komanter e montre nou kouma lapwisans de Die e Sintespri finn sirprann zot e ki zot finn et temwin de lapwisans de Die dan zot vi e ki zot kapav temwagn li isi. Donk, bienvenue Vanessi de Belgique, Marie-Noëlle, bienvenue la famille, Carole dit bon coucou l'équipe 11-11, coucou Carole. Donc Dominique qui nous écoute depuis YouTube, Viviane Boutanive qui est aussi avec nous. Donk, mo dir zot, zordi, mo ena linpresion mo pou tousel, mo pa sir le paster Arnaud pou resi zwenn avek nou, faute de disponibilité. Donk, nou sey kanmem si li pou resi vini, pou si sa vinn enn ti mesaz, si li resi vini. Si li resi vini, tan mie, me se pa grav, lezami, nou som an fami, nou kone ki nou ansam, nou kapav, e mo kone zot enn lodians ki kontan partaze, kontan reponn a bann kestion, e mo sir ki nou pou kapav ansam gagn enn leson a tire de ce texte du jour qui se trouve dans Actes des Apôtres 1er, le verset 8, « Et vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins. » Donk, lezami, e si zot ena bann temwagnaz, pa ezite met, vwala. Donk, nou ena bann premie temwagnaz, pa ezite dir kifer zot anvi dir mersi Bondie zordi, kifer zot rekonesan, kifer zot anvi beni le nom du Seigneur. Bienvenue à Ali Fari, ki nou ekout depi YouTube. Donk, Marie-Noël ki nou dir, mo remersie Die, yer mo'nn fet mo laniverser. Ah, joyeux anniversaire. Donk, wi, madam, mo pa demann ou laz, me mo extra kontan ki Bondie fer ou gras d'enn an de plis e rapel nou ki lavi se enn kado, e ki Bondie finn donn nou ankor enn ane de plis. Donk, mo pa kone si bann dimoun an komanter kapav zwenn zot a mwa pou avoy enn ti mesaz a Marie-Noël, a Marie-Noël Lafrance, pou dir li joyeux anniversaire. Se enn fidel oditris ki sak semenn li la. Donk, joyeux anniversaire à Marie-Noël Lafrance. Nou pou gagn lokazion priye pou Marie-Noël. Nou priye pou Marie-Noël toutswit, akoz se kanmem enn aniverser e nou anvi rann gras a Die pou sela. Bondie, Papa Eternel, nou ti a kontan remersie twa de la gras ki to finn akord a Marie-Noël d'avoir une année de plus dans sa vie. Bondie, to finn et prezan dan so bann ane presedan, to finn et prezan avek li zordi e nou kone to pou avek li ziska to retour, ziska lafin di tan. Nou demann twa, Segner, kontign zet enn regar favorab sir Marie-Noël e ki la kot li ete, kouma nou text pe dir nou, li kapav enn temwin fidel e li osi kapav resevwar set pwisans, le Sintespri ki vinn lor li pou kapav et enn temwin fidel pou twa. Beni li, sa gras la mo demann dan nom Zezi. Amen. Amen. Donk, vwala, lezami, nou ena osi Arlette pe dir nou, vini, ki avek nou. Donk, alor, an atandan ki zot pe reflesi lor zot temwagnaz e lor zot size de priyer, mo ti a kontan partaz, vwala, lezami pe avoy a Marie-Noël joyeux bon anniversaire. Mersi boukou. Donk, Arlette pe dir joyeux anniversaire, que Dieu te donne toujours du courage pour affronter la vie. Donk, e Vanessi de Belgique nou dir bon anniversaire à Marie-Noël. Super, lezami. On est une équipe, on est une famille. Donc, c'est bien de se sentir entouré et aimé, même à des milliers de kilomètres, me dan enn landrwa isi, lor le rezo sosio, nou pe resi konekte avek Bondie, me osi konekte avek les uns et les autres, e nou kre enn lien d'amitie fraternel. E se koumsa ki nou et apele a viv, parski se koumsa ki nou pou viv dan lesiel. Donk, il y a Davina ki nou dir, merci Dieu, merci pour chaque petite bénédiction qui nous donne, qui peut nous sembler insignifiante, mais être là à écouter 11-11 est déjà une bénédiction, se réveiller est une bénédiction. Amen. Donc, merci, merci beaucoup ce témoignage. C'est effectivement les petites choses de la vie comme ça qu'on prend pour acquis parfois et qu'on réalise pas à quel point ça, c'est important et c'est une grâce du Seigneur. Donc, il y a Vanessa qui mo remersie Bondie. Donc ça, c'était le témoignage, ça, c'était le commentaire de Davina que je poste en ce moment. Et je lis le commentaire de Vanessa qui nous dit, mo remersie Bondie, week-end dernie, mo ti bizin prepar legliz pou batem, mo bien kontan, tou inn bien pase, gloire à Dieu. Donk, nou remersie Bondie pou, donk, ah, avek nou, lezami, nou ena le paster Arnaud. Donk, mersi, paster. Ankor enn fwa, dezole pou petet mank de kominikasion. Kot kitfwa mo'nn avoy le lien inpe tar, donk, erezman li avek nou, me mo remersie Bondie ki le paster Arnaud finn resi trouv enn ti, nou, mo kone ki so schedule ti inpe tight zordi, e ki li ti pe atann le lien. Li resevwar li inpe tardivman, e mo remersie ki li fer lefor pou zwenn nou. Mersi, paster, pou prezans. Sa va? Depi gramatin, mo'nn fini met mo linz de ger, hein. Ah, non, se mwa ki pa'nn, ah, aster li bon. Non, y a pas de souci, y a pas de souci, y a pas de souci. Au contraire, c'est un plaisir pour... Oui, vas-y. Non, me se kifer, mwa osi, mo inpe sirpri par le tan. Nou resevwar nou bann lekipman, paster. An se moman la, otour de mwa, mo pa konekte avek mo lekipman de la radio, mo konekte avek mo lordinater portab, kom ou, biensir, e mo pe koz avek le mikro de lordinater portab. Me devan mwa, nou ena de nouvo mikro, de zoli mikro, de zoli stand, e kom nou remarke dan le weekend, nou gagn bann kamera osi pou live streaming, ki pou amelior lexperyans de nos auditeurs, e osi nou osi, donk, avek nou kask. Donk, nou pe, apre 10 an, apre 10 an, gloire à Dieu, c'est mon témoignage aujourd'hui. Amen, amen. Salut, Vanessa. Kot Bondie finn ti akord a Lil Moris enn radio, Radio Espérance, AWR, done par AWR, Adventist World Radio. Donk, ki nou reysi sanz nou bann lekipman, e nou kone lane dernie, nou bien priy lor la, nou bien gagn sousi o nivo di son, e Dieu merci, les équipements sont là et nous allons pouvoir servir Dieu de meilleure façon, de meilleure façon. E mo kone ki Paster Arnaud, li kontan les choses professionnelles, les choses bien. Donk, li pou pran plezir a itiliz sa lekipman la. Ah, ya, non, ben, mo beni le nom du Seigneur infiniment. Mo trouv bann dimoun ki pe dir, "Bienvenue, pasteur, bonjour, pasteur." Wi, mo la mem, mwa, efektivman, e se touzour enn benediksion pou et konekte avek lafami 11-11. Se touzour enn gras spesial, enn moman toutafe partikilie pou et ansam avek la grande famille virtuelle. E mo anvi glorifie. Waw, waw, waw. Bientôt, bientôt. Bon, eh bien, c'est super, c'est super. En tous les cas, c'est enn lazwa imans pou et konekte avek zot. Mo ti panse nou pou rat 11-11 azordi, parski mo pou sir e sertin ki bann dimoun pou avoy mesaz, dir ki'nn arive, pa'nn fini ena 11-11, et cetera. Me an tou le ka, li enn plezir pou et ansam avek la grande famille. Kot to'nn arive dan nou lemision le 11-11, Steph? Mo pa pou poz enn premie kestion. Nou partaz par kont le verset du jour ki trouv dan Actes des Apôtres 1er, le verset 8, kot li dir anou, "Vous recevrez une puissance, le Saint-Esprit survenant sur vous, et vous serez mes témoins." Amen. Zordi, zisteman, nou tem, se et enn temwagnaz vivan de Dieu. E kouma Zezi finn donn nou laposibilite d'et enn bann temwin fidel pou li, kot nou pena eskiz. Donk, e se pou sa ki li interesan nou partaz temwagnaz azordi, parski zisteman, nou et apele a temwagne, e lakominote s'est prêtée au jeu. Nou gagn boukou de komanter de remersiman azordi. Nou koumans dayer avek le komanter de Marie-Noëlle ki fet son aniverser zordi, remersie Bondie. Non, son aniverser yer, me li rann gras a Die, e la, fet li joyeux anniversaire osi. Donk, nou ena avek Davina ki ti pe dir nou osi, li remersie Bondie pou tout le ti soz ki paret banal, insignifian, me ki li konsian ki se lagras de Die. E osi, nou ena ankor bann komanter, aster mo'nn ariv lor la, nou ena Véronique ki pe dir, "Félicitations, God is good all the time." Merci pour cela. Il y a Dominique, depuis YouTube qui nous dit, "Merci Seigneur pour ta protection tous les jours de ma vie." Donc, voilà un peu les témoignages, pasteur, e ou recevoir beaucoup de bienvenue kan nou rantre. Ya, ya, ya. Dimoun, sa fer plezir trouv ou konekte dan nou platform. Donk, ena Ali, mo remersie Yeshua pou le souffle de vie, pou mo prezan, pou ekout laparol ansam ar zot. Ar zot. Wi, wi, donk, nou osi, sa fer nou plezir, Ali, ki te avek nou. Bienvenue, Steven. Donk, kitfwa, paster, mo kapav poz la première question. Yes, s'il te plaît. Pou devine, la, paster pa'nn gagn bann kestion avan, li, kouma li explik zot, li kontan gagn bann kestion inpe an mem tan avek zot, pou li kapav osi gagn set efe de sirpriz e les réponses de vive voix, hein, li pa'nn prepare, li pa, kouma dir, non, se sinser, se spontane, des réponses spontanées, on va dire. Spontane. Donc, la première question, c'est, ki kalite pwisans, le mot puissance dans le texte, Zezi ti promet bann disip? C'est quoi ce genre de puissance, pasteur, que dans Actes des Apôtres, 1er, verset 8, li pe dir nou, "Vous recevrez une puissance"? Ki sa kalite pwisans la, sa? Ok, Steph, mo ti anvi tou sinpleman soulign enn zafer ke to kone ki dan merkredi, efektivman, apre 11-11, laplipar ditan, to pou rapel la, merkredi dernie osi, nou ti koumans enn seminer leswar, e mo ti ankor avek mo iniform 11-11, mo ti ankor avek mo linz 11-11. E to kone ke, san ki mo rann mwa kont, 11-11 permet mwa memoriz bann text pli fasilman. Parski nou gagn letan pou elabor lor enn text, nou gagn letan pou res pli lontan lor enn text, nou gagn letan pou konn le verse, konn referans di text, e nou kapav, parski a plizier repriz, to pas li a lekran, e a plizier repriz, li et defile devan nou, e mo ti anvi rapel nou bann fami, manm de lafami virtiel, ke se enn mwayin osi de seki nou kapav rapel nou enn verse pou lasemenn, e memoriz enn verse, e kan mo rant dan mo kongregasion dan lasware, mo fer referans a sa text ki nou dekortike la, e souvan li vinn mo refleksion de partaz. Amen. E ansam avek bann kestion ki nou devlope isi, mo fer enn kontinwite de seki nou koumanse lor Plato 11-11, e lasemenn dernier, mo'nn anvway sa lien la a de kamarad, e pou seki ena mo nimero WhatsApp, zot pou trouve ki mo'nn met enn status, ki enn kamarad ki'nn anvway mwa, e ki pandan konfinnman, mo pa pe evit to kestion, mwa, Steph, hein. Non, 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 non. To kestion ankor la mem, hein. Wi, li la. Enn kamarad ki, pou seki konn enn tipe listwar, an 2020, mo ti dan karantenn, kot nou sipoze res 14 zour, e mwa, mo ti res, mo group an partikilie ti res 18 zour, mo konn lerezon kifer nou res 18 zour olie de 14 zour. E li'nn anvway mwa enn mesaz azordi, li dir mwa koumsa, "Arnaud, mo ti anvi tou sinpleman remersie twa pou le peti parol ki to'nn finn ankouraz mwa." Li ti kouma enn semans ki'nn plante an 2020, e sa samdi la, le dernie samdi de me, se de personn pe donn zot leker o Segner atraver le batem. Amen, amen, gloire à Dieu. To imazinn twa, Steph, e konfinnman ariv enn moman, mo pa arive konpran mwa, mo pa arive konpran. Aurélie bon dir mwa pale, me mo'nn fer mo latet dir, mo'nn ale. E seki mo kontan ek Lesegner, ena enn dimoun ki dir sa dan enn meyer fason, li dir ke Lesegner konn ekrir drwat lor nou bann lalign kourbe. Wi, zoli sa. Hein? Mo tann ou dir sa, pa nek sa dir sa, me mo linpresion se mo tann sa depi de ou. Ok? Lesegner konn ekrir drwat lor nou bann lalign kourbe. E se extraordiner. Li ena lakapasite pou sanz nou bann lexperyans atros an enn benediksion. Ok? Li ena lakapasite pou sanz nou bann lexperyans, defwa konprometan, pou li, li met so lame ladan, e ki kan li met so lame ladan, parski se te enn atrosite pou mwa, atrosite, se enn mo for. E se te enn challenge pou mwa, et lwin de Aurélie, Aurélie ti an vwa de fami, e mo an plin karantenn, pa kone si pou rant lakaz, pa kone si pou rant lakaz vivan. Wi, ti kapav rant lakaz dan enn serkey. Ay. Ok? Wi, ti kapav rant lakaz dan bann kondision ki bann zanfan pa ti pou kapav mem tous mwa si mo ti dan enn serkey. Parski mo'nn ofisie dan plizier lanterman kot dimoun la vitre, kagoule, e se extraordiner. Me apre sa parkour la, apre sa lexperyans la, lapersonn avoy mwa enn mesaz pou dir, ben, Paster Arnaud, zot kone mo pa tro kontan servi le mo paster, hein. E dir mwa koumsa ke samdi, li ek so misie pe pran batem. E zot pa res dan Moris, me zot res dan lot pei, dan lot kontinan mem, de santenn e de milie kilomet lwin de nou, e zot pe pran batem. Mo dir, me se extraordiner. Se extraordiner, Steph. E pou rant dan to kestion, ki kalite pwisans, e mo ena kom linpresion se sa pwisans la, sa, ki Zezi inn promet so bann disip. Se enn lefe ki nou pa trouv li, nou pa kapav kone kot li sorti, kot li pe ale, me nou trouv so lefikasite. Li parey kouma enn vantilater, nou pa kapav lir lapwisans de sa divan la, me nou trouv so lefe. Lefe se ki enn fey pe bouze, lefe se ki enn papie pe bouze, so lefe se ki seve pe bouze, e se sa mem pwisans la, sa, Steph. Ki kalite pwisans? Se enn pwisans, mo pa pou dir invizib, me ou pa kone kot li sorti, ou pa kone kot li pe ale, me ou trouv so lefe. Lefe, se transform lavi bann dimoun. Ok? Lefe transform lavi bann dimoun. Mo pe ekoute lor radio, konsernan bann dimoun ki kontan bann nouvel ki donn sansasion. Bondie, li pa enn Bondie ki travay dan sansasion, li. E mo bien kontan seki to ti pe dir, au cœur de la louange, c'est pas l'ambiance, au cœur de la louange, c'est pas la musique, au cœur de la louange, c'est pas l'instrument. Au cœur de la louange, c'est la personne de Jésus. Amen. Ok? E ki li'nn promet? Li'nn promet enn pwisans ki nou pa pou kapav lir, nou pa pou kapav enn termomet, enn manomet, enn spidomet, pou kapav lir so lefe, ou enn takomet, ok? Pou kapav lir so lefe, me so lefe, se enn lefe inexplikab, sa. Inexplikab e inegalab. Amen, amen. Donk, la kestion s'adresse aussi à tous nou bann kamarad internot. Donk, kisannla ete pwisans ki Bondie pou promet nou, ti promet so bann disip? Eski nou ankor pe resanti li? Nou, eski zot deza viv enn experyans ki zot finn resevwar set pwisans? Eski zot pe kapav met an aplikasion lapwisans ki pous nou a temwagne, a et enn temwagnaz vivan? Donk, le paster pe dir li, donk, bann sitiasion ki paret inprobab, bann sitiasion ki pa forseman favorab a nou, kot Bondie servi sa pou kapav, ki paster Arnaud, et enn temwin fidel. Donk, e se seki nou pe koze, si nou koz enn pwisans ki pous nou a et bann temwin, e nou remersie Bondie pou le minister di paster Arnaud dan le Covid, ki finn kontigne osi atraver laradio ou mem dan so paz personel. Donk, mo anvi poz la kestion, me eski zot resevwar set pwisans? E ki sa pwisans ki, dapre zot, ki Bondie finn promet a bann disip, eski zot viv li? Donk, antretan, mo pou lir bann temwagnaz, bann komanter. Donk, ena Paltou ki pe dir, "Merci Seigneur pour tout ce que tu as fait pour moi." Ena Vanessa pe dir, "Mersi Seigneur, mo santi mwa mieux en mieux e mo pe rekoumans mo bann aktivite dousman." Il y a Marilyn dir, "Mon témoignage aujourd'hui, c'est qu'à chaque fois mo'nn tonbe, Dieu finn relev mwa." Amen. E Axel, donk, son nom se Deliana, me se Axel, hein, Axel pe dir nou, "Bonjour Steph et Pasteur Arnaud. Aujourd'hui, je remercie Dieu pour sa bonté, sa fidélité dans ma vie. Même dans les moments difficiles, il ne m'a jamais abandonné. Il m'a donné la force de continuer, la paix de mon cœur et l'espérance pour avancer chaque jour." Amen. Dans mon cœur. Ok, amen, amen. Merci pour ce témoignage, Axel. Donc, voilà, les amis, la question s'adresse à vous. Le pasteur, il donn so éléman de répons. E mo osi profite kikfwa nou pou pas enn moman de priyer e remersie Bondie pou tou le benediksion ki finn akord a so bann zanfan, bann temwagnaz ki so finn rande. Donk, mo deza plito, paster, priye pou nou kamarad Marie-Noëlle pou so aniverser. Donk, mo invit ou, si ou kapav, priye pou bann temwagnaz nou gagne. Donk, ena Jacqueline pe dir, "Bonjour Arnaud, mon ti frère. Bonjour Steph, ça va? Merci beaucoup pour le bon travail ki zot pe fer. Pou mwa, sa travay la fer mwa boukou de bien. Nou Bondie, li tou-pwisan." Amen, amen. La, Gino, paster, sa kontan, paster, kan dimoun ena referans, san devine la, hein? Donk, ay, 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 ay. Gino, li kone ki li ve dir, li. Proverbe 1:10, "Mon fils, si des pécheurs veulent te séduire, ne te laisse pas gagner." Sa, sete enn promes ki mo ti partaz ek Bruno, ki kan li ti dan lafos o lion. E se pa bann lafos o lion ki ti vezetarien, me sete bann lion ki ti devor bann et imin. E li toultan fer referans a sela ki mo ti vinn get li e mo ti partaz sa avek li. E, we, we, mo ti dir li, mo kit enn promes avek twa, Proverbe 1, le verset 10. "Mon fils, si des pécheurs veulent te séduire, ne te laisse pas gagner." E li ankor rapel sa. A sak fwa ki li trouv mwa, li dir mwa Proverbe 1:10. Nou fini kone ki koneksion li fer. Wi, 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 wi. Sa se gloire soit rendue au Seigneur. Amen, amen. Donk, e osi, Vanessa, la puissance de Dieu, c'est inexplicable. Ali, nou, Zezi promet nou le pouvwar di Sintespri. Ah. E pou ed nou sas ledemon, geri dimoun malad e et le temwin de Zezi dan lemond. Donk, mo invit ou ki va priye, fer enn parti de priyer pou pa klotir, me Bien sûr, bien sûr, bien sûr. de promes di zour, ke nou reponn la kestion, c'est quoi cette puissance? E nou finn trouv atraver ou lexperyans, la puissance en œuvre. E nou remersie Bondie osi pou tou bann komanter, bann remersiman ki nou finn gagne dan le komanter plito. Nous prions ensemble, Seigneur. Papa, nou anvi remersie twa de ce qui, à travers la technologie, même si nou à des centaines de kilomètres à distance, me nou kapav konekte virtielman. Ena bann dimoun ki trouv zot dan lot kontre, trouv zot dan lot kontinan, me malgre sela, zot avek nou azordi, e se gras a la teknolozi. Mersi pou la sazes e lintelizans ki to donn a lom, e ki, atraver zot konesans, atraver zot devouman, nou kapav konekte e ke set bonn nouvel di rwayom kapav et partaze. E bann dimoun kapav konekte, parski, kouma nou abitid dir, ke se sel radio ki partaz lesperans. Nou pa radio ki donn zis le nouvel, me nou la radio ki donn le bonn nouvel. E nou anvi dir twa mersi pou sela. Mersi deski dan nou nwarte, to ekler nou. Mersi deski dan nou lobskirite, to iliminn nou landrwa, nou lanvironnman, e ki nou anvi, Segner, par to lagras, kontign avanse pou to laglwar. E mersi pou tou seki nou tann bann dimoun dir. Se pa nou nom ki eleve. Non, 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 se pa Steph, se pa Arnaud, se le nom de Jésus. Parski se twa, Zezi, ki es le centre de la louange. Se twa, Zezi, ki es nou referans par excellence. E nou anvi dir twa mersi. Mersi, Per, deski to'nn donn nou Zezi. Parski pena okenn lot nom ki'nn finn et done sou le soley ke let imin kapav gagn le sali, si ce n'est que le nom de Jésus. E nou abitie sante, Jésus, c'est le plus beau nom, le nom merveilleux et le précieux nom. Reste avec nous, c'est dans ton nom, Jésus, ki nou pe priye. Amen. Amen, amen, amen. Donk, vwala, lezami, mersi, paster, pou set priyer. Donk, nou al o deziem kestion. Deziem kestion ki mo pe afise an se instan. Donk, la kestion se lit comme suit. Ki vedir vinn enn temwin pou Kris zordi? Lezami, la kestion adres osi a vou, hein. Donk, mo ena linpresion kan zot tann paster koumans koze, zot atann li fini, apre zot koumans ekrir. Non. Yeah, zot gagn drwa. Ekrir, ekrir touzour, ekout touzour, hein. Pran lavans, pran lavans. Donk, la kestion, se koumsi, ki vedir vinn enn temwin pou Kris zordi zour? Dan nou kontex aktiel, ki sa vedir et enn temwin? Nou kapav konpran dan le kontex de disip, nou kone, paster, ki fer nou enn kontex a se tex la, se Zezi ki pe mont o siel, ki pe kit so bann disip pou dir, pa kas latet, an dot mo, li pe donn enn sign, enn asirans ki zot pa pou tousel, parski bann la, nou kapav konpran le disip ki dan enn sitiasion inpe de detres, zot inn perdi enn kou, li mor, li resisite, li resisite, e la, bon, Zezi revini, e Zezi pe bizin reale. Donk, zot inpe emosionelman, se inpe, kouma dir, an angle, roller coaster, hein? Donk, e pou pouvwar rasire e fer konpran lamision o disip, se lapromes ki Zezi kit avek zot. Se dan le kontex, sou la koreksion di paster, biensir, ki Zezi pe koz avek so bann disip. Donk, la kestion s'adresse à vous maintenant. Dans le contexte d'aujourd'hui, ki sa vedir vinn enn disip, enn temwin, dezole, pou Kris? Ki sa vedir? Ena koumans rantre, paster. Ena Marie-Rose ki pe dir, nou bizin al partaz parol Zezi. E Belinda ki pe dir, al partaz tou seki li finn fer pou nou. Vanessa, mo ti pe panse. Reaktif, paster, ki zot ekoute la. Wi, wi. Mo ti pe panse ki Belinda pe dir AI partaz, AI, AI. Oh, wi, wi. Mo ti pe panse li pe dir AI partaz tou seki li fer pou nou, se al partaz. Ok. Mersi, Belinda, hein. Ah, non, non, me se vre. E Vanessa pe dir kwa? Ki nou partaz laparol libreman e ki nou reprezant Zezi. E paster, mo rakonte enn ti zistwar. Le personn konserne, mo pa'nn donn mwa permision, me mo konn zot, se pa ti moman ki mo sit zot nom, me mo pa pou fer li. Nou finn asiste enn batem samdi. Dayer, se le paster Arnaud ki finn fer le batem. E ena enn tre, tre zoli foto ki evantielman mo ti kontan poste, zot kapav trouve. E sa mo ena permision pou poste. Donk, ou pa kone si ou trouve foto la, paster? Mo'nn gagn enn seri de foto de blan e nwar. Mo pa kone si sa ti fer referans. Wi. Mo pas li koumsa, zot pe kone, zot pe konpran ki mo pe rod dir. Donk, ok, ok, ok. Enn zoli, efektivman, se enn zoli seri de foto ki nou fek koz de batem taler la, kikfwa zot kapav trouve se kwa enn batem. Donk, vwala. Donk, mo pou poste li, koumsa zot kapav trouve ki mo fer referans, lezami. Alor, zis, sa dimoun ki pe ekoute, fo mwa bizin kone mo dan lemision live an se moman. Dezole pou le sousi. Donk, mo krwar li fek konpran. Le trwaziem la, mo krwar li konpran. Donk, alor, se set foto. Ah. Set foto. Set foto. Sa, sa. Me se plito sa, hein, lemosion ki ena deryer, dilo ki ankor troub. Donk, nou ti ena enn batem samdi, e se le paster Renaud ki a fer le batem de notre petit ami, notre ami Jérôme. Donk, e nou finn et temwin de la puissance de Dieu dans la vie de Jérôme, dans la vie de quelqu'un qui a donné sa vie à Jésus. E seki mo kontan, mwa, se ki apre, kan mo koz ek bann la, li dir mwa koumsa ki avek enn group de kamarad, zot inn al o bor de laplaz, la communauté se trouve à Pointe de Sable, donk zot ti al lor Fisheries. E laba, zot finn zwenn dimoun, zot finn koumans partaz laparol ek sa bann dimoun la. Partaz laparol. Amen. Trwa zenes, trwa zenes, 17, 20, 21. Inn al lor laplas piblik, lor Fisheries, zot finn koumans partaz laparol de Die. E enn parmi sa bann dimoun la inn dir ki fwa li pou vinn dan lakominote samdi pou kapav loue Bondie ansam. Donk, Amen, Seigneur. Voilà un peu. Donk, il y a aussi des commentaires qui continuent à rentrer, pasteur, avan ki ou donn ou parti, ou repons. Davina pe dir, devenir un témoin, c'est refléter Jésus dans notre vie par notre manière de vivre, comme aimer, pardonner, parler de lui, témoigner de ses bienfaits partout, à la maison, au travail, avec les amis, dans les bons comme dans les difficultés. C'est apporter de l'espoir, encourager les autres et oser parler de lui. Oser parler de lui. C'est intéressant, ça. Donc, Marie dit, c'est par le Saint-Esprit que nous sommes capables de témoigner pour Dieu. Il y a Carole qui dit, comme Jésus ti geri les malades avec enn parol ki ti prononse, li donn nou osi se pouvwar la, si nou res konekte avek li. Parol ki paster inn partaze, inn fer osi so lefe dan dimoun ki finn ekout li. Amen. The floor is yours, pastor. Mersi boukou pou se komanter, mezami, hein. Mo vreman apresie e mersi pou le foto. E se aster la ki mo trouv lefe delo, lefe delo. Wi, ya, ya, ya. Foto la paret dinamik, foto la paret vivan, li paret vivan. Wi, wi, wi. Lemosion lor vizaz, la, Efektivman, la personn inn anvway mwa li, me mo pa'nn ouver li. E mo'nn tann dir osi ki ena enn ti montaz ki finn fer par le paran, par la maman an partikilie, e ki li ena lor mo Messenger. E pou seki konn mwa enn tipe, Messenger e text normal, se bann rar lokazion ki mo al laba. Se bann vremem rar lokazion. Si mo ale, se enn fwa par semenn ou enn fwa sak de semenn. E mo gagn enpe difikilte parski mo plis lor WhatsApp e laplipar dimoun kominik avek mwa lor WhatsApp. E Vanessa dir, mo pou temwagn osi, ti ena enn fotograf ki ti tir foto dan batem parski nou ti fer batem dan enn larivier. Sa foto, li extra kontan, samdi, li vinn legliz. Hein? Se le fotograf. Sa fotograf, sa fotograf la, li extra kontan, samdi, li ti vinn legliz ek so fami, so madam ek so kat zanfan. Wow. Wow. C'est ce qu'on appelle être un témoin pour Christ, pasteur. Exactement, exactement. Merci beaucoup. Alor, Steph, mwa, kan mo trouv temwin, to kone, mo enn tipe sportif, mwa. Mo pa enn profesionel e mo toultan fer lanians. Enn profesionel, li peye pou fer spor. Ok? Enn amater, li pa peye, li fer li for fun. E pa parski li enn amater, li pa konn zwe oubien li pa konn fer sa. Non, non. Twa ek mwa, nou bann amater. Parski nou pa gagn saler pou zwe. Non. Ok? Voilà. Se sa la diferans ki mo fer ant enn profesionel e enn amater. Enn amater, li gagn zis plezir, enn profesionel, li gagn plezir ek kas tou anmemtan. Ok? Hein? Wi, wi, li peye pou gagn plezir, efektivman. Alor, enn temwin pou mwa, le kelke fwa ki mo'nn partisip dan bann rele, se pa mo for rele, se pa mo for, le kelke fwa ki mo'nn partisip dan rele. La dernie fwa ki mo ti partisip dan rele, sete lane dernier, nou ti a kat, sete enn rele 4 fwa 100, e mo ti premie ki ti lans depar, e nou kat, nou lekip, sete kat papa, kat papa, e sete nou ki ti gagne. Vwala, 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 vwala. Sete nou. Me se pa mwa sa, hein. Se pa mwa ki pas le rele la. Parski mo panse ki mo rele, li ti mov, mo krwar. Ok? Ou zonn. Alor, zis pou dir, Steph, ki kan nou pe parl de temwin, se ki nou gagn enn zafer e nou bizin transmet li a enn lot e enn lot transmet li a enn lot. Enn temwin, pou mwa, li pe donn mwa limaz d'enn sportif. Donn mwa enn imaz d'enn kours de rele. Ok? Ki vedir et enn temwin pou Kris? Se ki kan to'nn gagn enn kiksoz, to pa kapav gard li pou twa. Amen. Si to gard li pou twa, to'nn vinn zis enn konsomater. Me to bizin vinn enn konsomater distribiter. To konsome, ek seki to'nn konsome, li form parti de twa e to distribie li a kelkin dot. Parski tro souvan, defwa, nou res zis dan faz de konsomasion. Konsome, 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 zame nou pa partaze, e se sa ki provok lamer mort. Li zis resevwar, resevwar, me li pa redistribie. Zot kone, mo pa kone parmi lafami de 11-11, kisannla ena zot kart rouz ou zot kart roz pou donn disan. E mwa, mo ena mo kart, e tou le 3 mwa, tou le 4 mwa, mo fer mwa enn plezir pou donn disan. Defwa pou bann dimoun spesifik ou defwa pou bann dimoun ki mem mo pa kone. Me mo donn disan. Parski mo'nn konpran ki kan nou donn disan, li liber nou lekor. Ok? Li liber nou lekor e li rezener nou bann selil, parski nou pe partaz. Efektivman, zot bizin fer bann tes o prealab. Si zot anemi, zot pa pou kapav done. Si toutfwa zot ena sifizaman pou zot e pou distribie, pou partaze, se tan mie. Ok? Ziska mintnan, zame bannla inn refiz pran mo disan, parski zot zize ki mo ena ase pou mwa e mo ena ase osi pou partaze. Mo ena laposibilite pou partaze. De ce fait que sak 3 mwa ou sak 4 mwa, ki mo partaz, mo fer bann priz de san e mo partaze. Et enn temwin, Steph, pou mwa, nou pa zis resevwar, me nou done osi. Et enn temwin pou Kris, se selwi ki partaz tou so bann benediksion. Temwin, se pa zis partaz laparol, eskiz mwa, Steph, hein. Mo pa pe kontredir seki bann dimoun pe dir isi. Vous serez mes témoins, en d'autres mots, tou seki zot inn viv avek Kris, temwagn li. Zot inn viv enn gerizon, temwagn li. Zot inn viv enn benediksion, temwagn li. Zot inn viv enn text de promes, temwagn li. Et enn temwin, se ki tou seki nou resevwar, nou et enn temwin. Zot inn et touse par enn sante, temwagn li. Ena enn text ki'nn frap zot, temwagn li. Ena enn zistwar ki'nn sirprann zot, temwagn li. Alor, et enn temwin, li pa zis dan enn ka partikilie, me li vinn enn ka, non pa an izolasion, me se enn posibilite kot nou pou temwagn, partaz tou seki nou resevwar. E se pou sela ke Kris dir, "Vous serez mes témoins." Vedir, tou seki zot inn viv avek Kris pandan se 3 an e demi, se le moman pou fer le partaz. Se le moman, e kouma to'nn fer referans a sa trwa garson, bon, to'nn dir ti ena trwa zenn, mo pa kone si ti ena enn tifi ladan, sa trwa zenn la, ok, se trwa zenn garson ki zot inn santi zot pouse pou temwagne. E se enn kiksoz ki mo fer aktielman, Steph, ki sak fwa mo donn enn liv enn dimoun, mo dir li, mo pe donn enn liv, ou pena swa, mo pans pa ki li pou pran le risk pou ouver laport pou sote, e mo dir li, ou'nn rantre, mo bizin rakont ou mo zistwar. Mo zistwar de seki mo ti enn dimoun ki ti konn Kris, me mo'nn abandonn li, apre mo'nn fer so rankont, e zordi li'nn transform mo lavi. Li desann lor enn bus stop, lor de, trwa bus stop apre, li'nn konn mo zistwar. Mo zistwar, se ki Kris inn transform mwa. Yer, mo ti pe donn enn etid biblik, mo ti pe dir zot ki, kan mo'nn konn Kris, Kris inn transform mwa. E se sa ki et enn temwin, Quincy dir témoignage de son amour, de sa puissance. Me kouma nou pou kapav temwagn de sa pwisans si nou pa'nn viv lexperyans de sa pwisans? Ou konpran mwa? Alor, pou mwa, ki vedir et enn temwin? E mo ti anvi razout mo panse, mo pa rapel kisannla inn fer sa komanter la. E mo panse lapersonn inn dir pwisans pou partaz so parol. Se vre, pwisans pou partaz so parol. À dire et à redire, pwisans ki Die donn nou, se pa pou al fer karate. Pwisans ki Bondie donn nou, se pa pou al fer mesanste. Pwisans ki Bondie donn nou, se pa pou al kritike. Pwisans ki Bondie donn nou, se pa pou al fer lemal. Pwisans ki Bondie donn nou. Dayer, le mo pwisans isi est traduit par enn mo grek ki apel dynamos, du mo sorti le mo dinamit. Vedir, kan sa pwisans la rant an twa, to pa kapav res mem dimoun sa, Steph. To pa kapav res mem. Li pa pou kapav. Inposib. E se la ki mo gagn enn ti defi, ki bann dimoun ki rant dan laprezans de Die, zot fer, non, Zot dir ki zot inn gagn lapwisans, zot koz dot lang, zot fer otre soz, me samem dimoun la ki ou krwaz ar li lor sime, li desann dan so loto, li flank ou enn klak. E se sa ki mo trouv le defi. Lapwisans, Steph, se pa zis enn moman dan enn adorasion, sa. Lapwisans de Lespri Sin, se pa zis enn moman kan nou leve lematin ou kan nou ena enn worship time. Non, lapwisans, li kontigne sa, enn kontinwite sa. Seki koumanse dan prezans Bondie, ki dan ou lakaz, li sorti ek ou sa. Li vinn lor sime, li rant dan loto, li vinn lor trotwar, li rant dan metro, li rant dan karo, li rant dan biro, li rant dan sato, li rant dan baro, li rant partou, efektivman. Lapwisans ki Bondie donn nou, se pa zis pou enn moman presi, me se enn moman ke nou kapav viv li e eksperimant li e permet a se ki lezot benefisie de set pwisans. Ou aret koze, se koumsi dire ki mo pe prese, kan mo tann bann dimoun pe dir amen. Non, me vre, vre, vre prese la, paster. E ena le komanter de Ali ki fer referans a seki ou pe dir, nou partaz le bienfe de Die lor nou lavi, ki finn transform mwa e mo bann fami, e koumans aksepte Zezi osi. Donk, amen, se li temwagn le bienfe de Die ki pous a la transformasion, ki finn transforme. Donk, le temwin ki nou gagne, si li pa gagn lefe lor nou, nou pa kapav partaz li. Donk, sa temwin ki nou ena la, sa responsabilite ki Bondie donn nou la, set pwisans ki li pe akord nou la, li bizin enn fason, kouma nou dir, dinamit, le mo grek dynamis, donk, ki nou pa kapav kontenir nou lekor, li pe eklate de fason a se ki mo telman kontan ki mo Bondie finn donn mo leker Zezi zordi, ki mo bizin al lor laplas piblik, mo bizin al partaz ek enn lot dimoun ki Zezi finn mor pou zot lakrwa, Zezi pe retourne, Zezi kontan zot. Se sa et le temwin. Se enpe sa ke Ali pe dir, nou rann glwar a Die ki li pe kapav et enn temwagnaz e osi et transforme, li ek so fami, pou aksepte Zezi. Nou extra kontan, Ali, ki ou pe viv sa moman la e nou kontan. Donk, nou pa pou pran boukou de nou letan. Mo kone le paster finn inform mwa ki li bizin bouze ver midi, apepre, aproksimativman midi. Paster, mo zis lans la trwaziem kestion e ou, an kelke mo, an kelke mo, ou exort nou bann internaut sur la kestion suivante, kouma Lespri Sin kapav donn nou kouraz pou partaz Levanzil e partaz nou temwagnaz, partaz labonn nouvel, Levanzil, se labonn nouvel, hein, labonn nouvel di rwayom. Donk, kouma Lesintespri kapav donn nou kouraz, an liezon avek le de premie kestion, biensir. Donk, paster, mo donn ou the floor, e le paster diriz nou dan la refleksion spiritiel. Ce sera short but sweet. Res konekte e zot pou kapav et beni e nou demann paster osi fer enn klotir de lapriyer answit, pou anglob le de dernie kestion. Dakor. Mersi boukou, Steph. Dan nou parti de refleksion spiritiel. Mersi deske zot res konekte avek nou. Mersi deske zot res touzour prezan e ki ansam nou kapav avanse e nou kapav partikilierman temwagn e partaz ansam avek zot nou dernie kestion, kouma nou kapav, kouma Lespri Sin donn nou lafors e lekouraz pou kapav temwagn de lapar di Segner. Nou kone ki tro souvan, defwa, nou ena kom linpresion ki temwagn de lapar de Die, nou bizin konn boukou kiksoz, nou bizin dekortik tou text de Labib par ker, lerla nou pou kapav temwagn de lapar de Die. Non, se pa nou ki fer sa. Se Lespri Sin ki fer sa. Mo'nn toultan et emerveye par sa parol la. Mo'nn toultan et emerveye par sa parol la. Sa parol la, sete kiksoz de tre sinp, tre sinp. Mo pran mo sak, mo poz lor enn konsign, mo pe rant dan enn sipermarse. Mo trouv enn dimoun, li pe riye. Mo dir li, "Mamzel, kifer ou pe riye koumsa?" Li lev so latet lao, koumsidire li pe trouv Zezi. Petet zot inn tann mwa deza rakont zot sa. Koumsidire li pe konvers avek Zezi. E li dir mwa, "Se mo Zezi ki rann mwa erez." E mwa, mo lev mo latet, mo pe rode kot so Zezi ete. Kan Lespri Sin Dayer, zot konn sa sante la, probableman, "Quand l'Esprit Saint habite en moi, je prie comme Daniel. Quand l'Esprit Saint habite en moi, je danse comme David. Quand l'Esprit Saint habite en moi, je loue. Quand l'Esprit Saint habite en moi, je prie. Quand l'Esprit Saint habite en moi, je danse. Quand l'Esprit Saint habite en moi, je parle. Quand l'Esprit Saint habite en moi, je témoigne." Quand l'Esprit Saint habite en nous, se pa nou ki fer lefor, me se li ki itiliz nou. Tro souvan, defwa, nou panse, nou pe dir, "Segner, donn mwa to Lespri Sin." Ki nou pou fer avek Lespri Sin? Enn sel rezon, enn sel rezon ki fer Bondie donn Lespri Sin. Enn sel rezon. Pena de, hein, pena trwa, enn sel. Lapwisans inn finn et done pou et temwin. Lespri Sin pa'nn finn et done pou koz an lang. Lespri Sin pa'nn finn et done, zot kapav al verifie plizier text de Labib, koumanse apartir Actes le chapitre 2. Se vre ki ena dot personn pou dir ke, "Et vous recevrez le don de parler en langue." Wi, se Lespri Sin ki fer sa. Le don de parler en langue, on parle à qui? Nou parl de la bonn nouvel. Mwa, mo koz an lang, fode pa zot mal interpret mwa. Kan mo dir mo koz an lang, mo koz enn lang ki dimoun kone e ki dimoun konpran. Mo konn koz Cebuano, mo konn koz Tagalog, mo konn koz Ilonggo, mo konn koz Franse, mo konn koz Kreol, mo konn koz, wi, Kreol. Le don de parler en langue, se pou temwagne. Le don de parler en langue, se pa enn lalang, se pa enn manier de s'exprimer ki personn pa konpran. Se vre, mo krwar, mo krwar dan le don de parler en langue. Mo krwar. Mo koz an lang, me mo koz an lang dan bann kontex presi pou temwagn de la par de Dieu. Mo rapel, mo dan Filipinn, Steph, mo pran enn tipe plis de tan ke previ. Mo dan Filipinn, mo fer 5, mo fer 6 an dan Filipinn, mo finn et enn misioner dan Filipinn, ariv enn moman, bann dimoun, mo pe bizin prese, bann dimoun pa konpran angle, e zot pa konpran angle. Mo prese an Cebuano. Mo prese an Cebuano. E li vini otomatikman, li vini otomatikman. Mo pa pe dir ke se enn lang ki tonbe di siel, non, mo ti konn bann mo, mo ti konn bann expresion, parski mo partner se ti enn Cebuano, nou ti pe koze de tanzantan, bann kour expresion, me ariv enn moman kot mo prese, mo koze. Mo pres Levanzil an Cebuano. Ladernie fwa mo ti an Filipinn, se te an desam, mo rankontre bann dimoun, mo koz ek zot, zot lang. Parle an lang, mo ti anvi presize kouma Lespri Sin kapav donn nou kouraz pou partaz Levanzil. Kan Lespri Sin donn nou laposibilite, ou deza trouv enn dimoun, li pa konn koz franse, ou petet li konn enn tigit franse, me zame li pratik franse, e li gagn enn Franse devan li, li bizin temwagn de la par de Dieu. Nou pe swiv kouma mo dir zot? Li zwenn enn touris, e se sel lokazion kot li bizin temwagn de la par de Dieu avek sa touris franse la. Li konn enn tigit franse, enn bann franse, mo pou dir barok. E Bondie donn li le don de parle an lang. Li parl an lang, li parl an franse, sa Franse la konpran. Kan zot pou lir le text, kan Pierre pe prese, bann dimoun pe ekout laparol di Segner, zot, sak personn pe tann li dan so lang an partikilie a li. Le don de parle an lang, mo pa pou fer okenn demonstrasion, ok, parski mo pa la pou ofans ki ke se swa. Le don de parle an lang, se pa enn lang, kouma Paul pou dir li, enn lang inkoni ou bizar ou barbar, non. Le don de parle an lang, se kot nou pe pran enn langaz d'enn dimoun ki mo pa metriz neseserman le size ou lalang de A a Z, mo pa konn so tak, so bann intak, so bann aksan, me mo koz li, e lapersonn dir, "E, se extraordiner sa, sa dimoun la konn koz mo langaz." E sa, se le Sintespri ki donn sa. Mo konklir avek sa. Kouma le Sintespri donn nou kouraz? Mo ena mo partner, li apel Philippe. Mo partner, li apel Philippe. Nou ti ena plizier pwin an komin, plizier pwin an komin, plizier pwin an komin. Li vinn mo partner. Philippe pa konn koz angle. Li konn koz zis Tagalog. Salamat po, thank you. E mwa, mo konn zis dir thank you, salamat. E li, li konn zis dir thank you. Same too. Li konn zis dir thank you, e mo konn zis dir salamat, ki ve dir lamem soz. Salamat, thank you. Same too mo konn dir. Mo rant dan Filipinn an desam, se te enn 25 desam, mo rantre, an zanvie, bann la assign nou dan enn distrik pou al donn bann letid biblik. Philippe vinn mo partner. Li pa konn koz angle, mo pa konn koz Tagalog. Philippe dir mwa koumsa, Christophe, laba zot apel mwa Christophe, dir mwa, "Christophe, mo pou tradir." Mo dir, "E Philippe, Mo pran enn tradikter, Marvin, mo dir, "Ey, Marvin, Philippe dir mwa li pou tradwir mwa." Me li pa konpran mwa, mo pa konpran li. Kouma li pou tradwir mwa? Mo dir, "Ey, Marvin, vinn ar nou. Vinn ar nou dan sa bann vizit la." Nou kit lakaz depi 9 er dimatin, nou rantre midi, nou manze, 2 er nou reale, nou rantre 7 er, nou rantre 9 er. Enn zourne donn etid biblik. Nou donn etid biblik par dizenn sa, par dizenn, par kinzenn, par vintenn. Enn zourne, pandan 2 mwa. Mo fer enn etid, li fer enn etid. Mo fer enn etid, li fer enn etid. Li dir mwa li pou tradwir mwa, se mo tour pou donn etid biblik. Mo dir, sa boug la pa pe rakont mwa zistwar sa. Premie zour, mo pe koz sur l'origine de la Bible. Mo dir, be sa, ka mwa, mo pe koz lor Labib, li pe koz sur la venue de Jésus. Kouma mo pou kone seki li pe dir? E bann dimoun dan sa landrwa la, se enn landrwa izole ki pa neseserman konpran osi langle. Mo dir, sa, li rakont enn zistwar dan mo latet sa. Mo dir Marvin, lelandime, se enn dimans, mo dir li, "Ey, Marvin, vinn ar nou. Vinn ar nou." Ler nou sorti dan sa premie etid biblik de sa deziem zour la, lindi la, li dir mwa, "Arnaud, aret doute. Philippe tradwir twa exakteman kouma bizin. Li mem gagn bann mo ki mwa, ki konpran angle e tagalog, mo pa ti pou trouve." Ki Lespri Sin fer? Lespri Sin donn nou kouraz e posibilite pou partaz Levanzil. E kan nou terminn nou etid biblik, par lagras di Segner, 42, 4 2, 42 dimoun inn donn zot leker a Zezi. 42. Ler etid fini, ler 2 mwa fini, Philippe ek mwa, nou konn zis dir enn sel zafer. Salamat. Thank you. Samem tou. E seki pli etonan, ami internot, dan letid, li konpran mwa. Kouma etid fini, mo koze, li pa konpran mwa. Li pa arive konpran mwa. E mo pa arive konpran li. Me kan inn arive pou donn etid biblik, Philippe gagn Lespri Sin pou investi li e pou li rakont lexplikasion de la Bib dan lalang, dan dialek aproprie. Ki Lespri Sin fer? Lespri Sin anvayir nou. E zordi, mo ti anvi ki nou demann Bondie, investi mwa, investi nou de so pwisans. Pou ki nou pa bizin onte, pou ki nou pa bizin per. Ki ou al dan enn ti lakaz ou ki dan enn gran lakaz, ou ki ou al dan enn lakaz laport ouver ou laport ferme, ki ou al dan enn lakaz blinde ou pa blinde. Ki Bondie donn nou posibilite pou temwagn de so par. Pa bliye, tou dimoun bizin Zezi. Ki ou enn ris, ki ou enn pov. Ki ou enn peti tay ou ki ou enn gran tay. Ki ou lor bisiklet ou dan loto. Ki ou ena lekol ou ki ou pena lekol. Tou dimoun bizin Zezi. Tou. Bartime ti enn mandian, ti enn pov, ti enn aveg. Li ti bizin Zezi. Zase, li ti enn ris. Li ti ena tou, li ti bizin Zezi. Tou dimoun bizin Zezi. Ma prière pour vous aussi bien que pour moi-même, ki Lesegner kapav investi nou de so pwisans. Integre an nou sa pwisans de transformasion. Kouma mo trouv mo ser inn aparet, mo ti anvi osi salie, aujourd'hui c'est l'anniversaire de mon neveu, mon cher neveu. E mo ena enn sel de mo kote, plizier de kote d'Aurélie, mo ena enn sel. E limem premie inn fer mwa vinn tonton. Et aujourd'hui, c'est son anniversaire. E mo ti anvi tou sinpleman dir li joyeux anniversaire alor ki so mama la. Dir li joyeux anniversaire, ke Lespri Sin travay dan so leker osi. E ke sakenn dantre nou, nou kapav briye pou Lesegner. Nou priye ansam. Papa, mersi de seki to pe travay dan nou leker, to pe ramenn nou a twa, to pe transform nou, to met an nou se dezir pou et a ta resanblans. Pa donn nou Lespri Sin zis pou sante ou zis pou priye, me donn nou Lespri Sin pou partaz to parol. Dan bann bon kouma dan bann move moman, dan bann moman fasil kouma dan bann moman difisil. E ki dan tou seki nou fer, nou pa bliye donn twa lapremier, lameyer, ladernie plas. Ekout nou, exos nou, o non de Zezi nou pe priye twa. Amen.